Una zwithu zwine zwa vha zwa ndeme zwine ra khou tou ri zwi sedzulusa fhethu. No zwi sho ni nthetshelese thi hu na ḽivhanda mpiriri ḽivhanda ḽine ra khou tou ḽi butukedza tshipure hu na iḽo ḽivhanda ḽine ra khou tou ḽi fara ni a ḓivha ri khou amba nga nnyi mpiriri a ri khou ḓivha ri khou amba nga Munyaradzi. Munyaradzi u ḓo badela, u ḓo badela na mahafu. Thi khou zivha u ḓo badela na mahafu. Ndo zwi vhona. No dinalea inwi. U ḓo tou ḓi gwadama vhukati ha vhathu a khou tou humbela pfarelo kha makhulu anga. Mara a ri khou nyaga ene, ri khou ita zwine ri khou ṱoḓa zwone nḓuni. Muzwala ndi ni funela u puḽana inwi. Ndi zwiṱuku hezwo u kha ḓi ḓo ḓa na zwinzhi. Zwino mulandu vhone vha tshi ntshavhisa oḓa. Nṋe a thi kha ḓivhi uri ndi nga zwi thomisa hani zwithu zwanga izwi. Nga mini? Hai, zwi khou tou ni fara mulomo nṋe izwi. Ndi ḓo zwi kona zwa u ḓo dzula ndo banda ngei mavheleni ndi khou shavha ndi tshi nga ndi sa lumiwa nga zwigalane. Zwino ri nga zwi itisa hani nṋe na vhone a ri tou pfana pulane musi ri tou vhona uri ri nga dzudzanyisa hani zwithu zwi lune ri kone u vhona uri ne ndi tshi tou kwaṱa ndi pfeni nga vhona uri ne no kwaṱa na uri ne ri vhulaye zwithu izwi. Ha vhulaiwe lini? A ndi ambi u vhulaya yene. Vha khou funa u vhulaya U vhulaya uri ne yene ndi tou mubvisa phanḓa waṋu phanḓa wanga. Mara u sa hezwi zwo ḓo ri a tshi ḓo ḓa nṋe nda dzula ndi khou shavha ndi tsha mavheleni ngori ndi ḓo nga ndi sa lumiwa nga zwievhe. Ndi khou uri ndi tou Ndo no neta nṋe ngo ṱo bandisiwa mavheleni. U neta ndi a zwi vhona nga u zwi pfisisa nga u zwi ḓivha uri no neta muthu wanga mara zwino ndi khou nyaga u pfa khwaṱhisedzo ya u bva kha vhone uri ne ndi ite kuitele kwanga naye ndi muthathise phanḓa wavho phanḓa wanga. A ri vhe ri tshi khou ḽa ri tshi amba ri tshi ḽa. Vhone vha funa badi u ḽisiwa vha ḓivha vha nga ṅwana. Nṋe ndo no neta mani nga mukala mululu ono nga ṅwana wa lutshetshe. Ndi u sa ḓuvha u ḽisiwa u shona muṋe muthu wanga wo shuwa shuwa. Hai. Uri uri ndi vhone. Zwo ḓo dzula ndi khou vha ḽisa ndi ḓo zwi kona. Zwa pfala izwi. Zwa pfala. Zwipuwa wo tshi Ndi vha dovhe futhi ndi vha engedze. Ima ndi tsenge. Ima ima ndi vhe ndi tshi khou tsenga. Ndi vha dovhe. Dovhani, Ah, vhone dovhani. vha pfana badi no ṱoḓa u ḓi ita lutshetshe vha ḓivha. Zwino vha vhona u tshipiwa ha ngori na maḓi a huna. Zwo ḓi ita ṅwana wa lutshetshe. Zwa u fana. Zwino vha vhona u tshipiwa ngo na maḓi a huna. Ha ndi ḓo zama u vhea hone. Zwithu zwanga sa zwine zwine nda wana khazwo nda ndo no zwi vhona, nda ndo no ḓi zwi pfa, nda ndo no ḓi zwi fhulufhela, nda ndo no ḓi zwi tenda khazwo. Shem, ndo zwi vhona kale. Inwi ni ṋowa, inwi ni tou vha luvhezhelele. Ngazwo ndo ḓa nda ni wana ni tshi khou ita zwine na khou ita zwone, zwine zwa vhona zwo nusa, ni khou nusa mini? Ndi funa u sa vha nusa. Ni funa u vha nusa ndi mini na ini ngori nṋe ndi tshi ni ruma fhano ni rumela zwine zwa vhonala si zwine na khou ita zwone. Nṋe ndo ita mini nṋe? Ini ni khou vhona ni khou kapudziwa nga nḓila ḓe? A thi tshena na ndavha navho. Inwi na ndi khou ḓi ita ṅwana ni khonani khonani. Ndo itani kandi nṋe? Ni khou vhona ni khou itani? Ni khou ḽa mini, ni khou tshafunya mini nga zwanḓa zwa nnyi? A thi tshena na ndavha navho kha vha tshimbile. Ini wa luvhenzhelele no more. Tsha ṱoḓa dovha nda vha na ṋaya dzaṋu hangei nzhinzhi ndi khou sokou Hape ndo gwanda mugwando hanefho. Vha khou zwi vhona musi uri ne ndi uri a tshi khou tou ḓivha mafhungo awe uyu muthu. A nṋe thina na ndavha naye ndi khou takalela zwone u ḓivha ngoho zwa ḓo fhela gai zwa ḓo fhela nga mini. Ndi khou tou takala na u zwi ḓivha. Ee u fhirisa uri a tou pfa nga mavharivhari zwino tou vhona nga maṱo awe ndi khwine vhone a vha zwi funi hezwo. U nga ndi itani? A huna zwine a ḓo vha ita zwone. Vhone kha vha ḓi tshiele vhutshilo hawe vhu tshi ya phanḓa. Ndo saina nṋe. Ee a huna huṅwe a huna u dzhiga u tshi murahu. Ndi tou pfa khou tou amba nyongwe fhedzi. Ah, ne livhuwa wo zwi vhona nga maṱo awe fhedzi. A ndi tsha tshuwi tshithu nṋe. Vha ḓo mu shavha vha ḓo dzula vha khou mudzumbama vha ḓo zwi kona. Ndo tshaisa midzumbamo yoṱhe ya uri gidimani mavheleni, ye yani murahu wa tshiṱanga, ye murahu wa fagi. Hai, wo zwi vhona ene ngawe. Ye uri Lidia ḽi khou wana zwi vhona zwa vhukuma kuma. Ndi vho ḓo tou tshila vhutshilo hanga ndi sa tsha dzumbama muthu ndi sa shavhi na tshithu. Nṋe ndi ri tenda wo ṅwala nga u vhona nga maṱo, wo tou saina nga maṱo uri wo zwi vhona ri tshi ni to uri no vha na dzumba na muthu wanga. Na vhuya kupinda nda tshenga nda kutshenga kha nṋe a ndi si tshivhenzhelele nṋe. Ha nṋe ndi vho tou takalela uri thi nga dovhi nda dzula ndi tshi gidima ndi tshi dzumbama ndo no ita ngo dzumbama. Ai. Nina ndi shantina. Uri mniseki. Ahuna na zwiṅwe tshanti. Ndi ya zwi ngomu apa. Ahuna zwiṅwe. U khou ita hezwiḽa zwithu zwa zwe nda zwi vhala kha iṅwe bugunyana ya tshipfi man kapudi hout. Zwi tshi khou amba mini zwezwo? Munna u khou rema danda. Oh, ee, nṋe ri a rema madanda ndi kale ri duma ngazwo hezwi. Zwi amba uri u bva tsha mufumakadzi wanga a thoma ambara nguvho tshena ndi ni vho pfa uri inwi ni funa u sokou dzula ni khou bika ni khou ita so ni khou ita so nga hafha ni khou dovha ni khou kuvha. Nguvho tshene i tou ṅwalelwa mabambiri. Ai, kha ḓo mbudza hafha ene zwavhuḓi vhuḓi tshanti. Afhio mafhungo a hone? Hu khou itea mini kha bundu? Ndi tshi pfa pfi vho dzhia mufumakadzi nga Muzimbabwe Munyaradzi the nganga the man. Na wana gai mafhungo? Shango ḽoṱhe u tsa fhasi u mona vha khou amba zwezwo. Henwi tshirwe tshikulwane tsha Zimbabwe. Sekere a si kwine na bva kha mafhungo a vhathu. Mafhungo a thi bvi khawo. Nṋe ndo tou zwi ḓivha ndi ri heiḽa a huna muthu ane a nga ṱuwa a si na wawe. Nṋe ndi na wanga. Mudzimu wanga u sengela tsiwana a sengela nṋe. Zwa zwino ri ḓo fana na ini muvhudze uri ri ḓo tamba society nthihi ya Tshakhome. Ende ho vhuya na muya vha khou gula. Muvhudze uri Segere u khou ri mukegulu ho ṅwa a ri nga vha vhambi. Nga mini ni sa mbudzi? A to ni vhudza vha khou gula vha khou lwala lune tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe ri nga pfi tsep. Ya ṱuwa nga dzebu. Kona ni vhudze ni zwi ḓivhe. Nga nḓila ḓe? Vho tshadziwa vha songo fhola ngei fhasi ya Munyaradzi. Ri ḓo ḽea kholomo tswuku. Ya. Ine mafhungo vha ḓo ndo mbudza hone afha. Ende bundu na Munyaradzi vho luṱana. Vho luṱana ngauri vha vha sa zwi ḓivhi zwa uri matsina Munyaradzi o dzhia musadzi wa bundu. Hezwi musadzi wa bundu a tshi bvelela a tshi ri u ḓo vhona mukegulu hu pfi ene kha dzhena thangana. Inwi i bvani kha mafhungo hayo. Ini sedzela na nḓila yaṋu fhedzi. Mungana na mungana vho luṱana. Ndi ene a khou ntakadza nga maanḓa a khou tou rithelela na anga ene a khou ritha. Ndi hezwi ndo tou ra ndi pfa ndi tshi nga khovhe maḓi i tshi nga tuṅwi tuṅwi ndi khou nga khovhe maḓi na musi ndo takala badi ndi vho nga khovhe maḓi i tshi ri tuṅwi tuṅwi. Ahuna na zwiṅwe ndi zwezwo. Ke tsona tse yo ke tsona. Ndi khou ri vhulalo vhu khou tsa vhu khou gidima. Segere ndi mafhungo a no ṱoḓela hone afha. Nda songo ḓela hone khou tou ni vhudza zwezwo. Tshimbila Segere man. Ayo na zwine khou thusa ngazwo tshimbila Segere man. Tshimbilani Segere. Ndo ntakadza nga maanḓa ndi khou pfa ndi tshi phina ndi tshi ḓi kanda ngazwo. Ḓikandeni. Zwi a fana. Enda vho Munyaradzi. Enda. Ai ai ndi zwi vhakati na vha khou sedza sedza na u ganya. Ndi khou tou lwisana ngauri nṋe ndi wana tsha u sevha ri tshi kovhela. Man ya ndi zwone. Hei ha iṱali vho ḓi itela hei. Vho ndi khou ri vho lima zwavhuḓi nga maanḓa. Ni a vhona musi ndi dzikeroti dzo danga. Ya hoṱhe ndi simu iyi. Dzi paprika idzi. Zwoṱhe. Ndi shoti tshithu tsha u ḽa fhanoni. Ya vha muhaga man. A huna tshithu tsha nḓala. Vhanna vho no nga vhone vha khou ṱoḓea shangoni man. Hei. Zwi amba na musi na ḓo ita u ḓa ḓuvha ḽoṱhe hafhanoni a ndi nga si fe nga nḓala. Na tshikoropo ndi nga nṋea tshikoropo mufana. Ai. Ini ni muthu wa u nembelela tili? Hu si nga nḓa u nembelela hu na zwine nṋe nda kona zwone mara izwi zwe zwine vhona ḓo dzula vho tsuka ai fhedzi ri ṱoḓa u vhuwa ḓi wana ri khwine. Tsuka ndi hone vhutshilo mufana. Vha maine a ṱhogeaho nahone a ri na vhulimi vhune muṅwe na muṅwe u wa vhuṱhoga. Wa khou zwi vhona? Hafha ri ndi tou thoma ndi ri handanda ndi ṱuwe. No, ndi ḓo ḓivha vhona ndo tou ndi fhira ndi tshi vha kanda. Zwa vhukuma nzi ya fana na muroho. Ya zwi ḓo vha zwavhuḓi nga maanḓa. Ndo livhuwa tou vha navho thiri. Uri wanne, uri wanne mfana. Ah, ḽiṅwe ḓuvha ndi ḓo tou ḓa nda toka muroho. Nali mulenzhe phanḓa mulenzhe murahu ni tshimbile zwavhuḓi a thiri. Ni u pose phanḓa umwe murahu mulenzhe. Ni tshimbile zwavhuḓi mfana. No iwana. Ndi wana. Khuyu mutumbu. Ḓisani ri vhone zwone mini. Ni ra i ano soko tsedza ma. Oh, arti khana mba fare afha. Arti. Thama yanga. A ndi sokou dzhena na? Ndi sokou tou dzhena muḓini? Ndi ri vhengela tshungulela mani, ndo ḓa sokou dzula fhasi ma. Ee. Ngwana ngwana mutsinje kana ngo takala? Ndi nga si takale manini. Ndi khou ri zwithu zwo tshinyala, zwithu zwo busukana, zwithu zwo sokou vha zwiṅwevho manini. Uḽa muthu we nda tshi khou ri ndi khou dzula naye hafhanoni a si kale kale. Nda ndi tshi to eish, noni ndi ine wa dzi hip hop mani. Hip hop. Ira ndi vhudze ṱhama yanga a si ayo mafhungo. Mafhungo aṋu ndi manzhi. Ṱhama yanga. A huna zwiṅwe zwine zwi khou nremisa ṱhoho. Na musi ndo ni wana mu. Ah, vho maine. Nda. Masiari. Ai, ni vhona hapo ni khou kanda hone hafho. Kale nzhi ndi kaidza nga uri ne mishonga yanga i kandiwi, tshivhalo tshanga tsha mishonga i kandiwi mani. Sorry vho mane kha vha mpfarele. Ndi ambe lungana. Zwiḽiwa zwo luga ndo fhedza u bika. Zwiḽiwa zwo luga ndi a zwi pfa mara zwino zwo luga mushonga yanga i sa ri na nnyi. Afha zwavhuḓi vhuḓi vhone vha khou ita mini matsiko? Ndi khou tou fhisa mushonga afha. Ndi vhulaye mihumbulo ya shishi vha ri ndi bundu. Ndo neta ngatsho. Vhone vha khou ita zwa vhuloi? Ndi vhuloi. Ndo neta u shumela muthu a si ka bvisi na mubata nga muthihi. Zwi amba uri vhone vha khou ita zwa u lowa afha. Hai. U lowa sa lowa zwa fana. Vho ndi ite zwithu zwanga nṋe. Vha khou ita ndi vhuloi uvhu vhune vha khou ita hone. Ndi vhuloi uvhu. Mara nṋe ndi ḽe mavu zwino ndi shumela muthu ndi tshi lugisa mishonga ndi tshi fara mishonga iṅwe ya fhisa iṅwe ya rotora. Ndi ḓo fhiswa zwanḓa nga muthu. Zwa vhuloi ndi ḓo ofha vhone. Vha tshi ofha mini? Vho nṋe ndi ofha zwithu zwa muthu wo silinga. Hai, a zwi ofhisi nga luthihi. Nṋe ndi a ofha zwa muthu wo silinga. Nga ḓuvha zwi ofhisi. Nṋe ndi a ofha vho maine. Bundu ndi kale a tshi ndi shengedza na nṋe ndo vhona ndo shengela ndi dzi ha badale zwithu zwanga ndi kale tshi khou tou shuma. Zwi amba na nṋe vhone vho ntshumisela mishonga. A vho ngo to amba nga vhone vhaṋe vho shumisa thanda. Hezwo muthu wa mishonga ri nga nḓani na luthihi. Thanda vha dzi vha dza shuma nga luthihi vho tanda nga vhone. Zwi amba uri vha ḓo ita uri nṋe ndi laṱele thaula. Ndi tshi khou shumiselwa tshone tshitanda tshe vha fara tshone. Nṋe a thi kona nda fara hanefho. Kandi ni tshi kaye bundu kandi ni tshi naye u tshi muhumbuloni kandi bundu. Zwa vhukuma kuma yo uri ni nda ḓivha uri sheshwa shwana sasa kadi ni a ḓivha uri zwanḓani zwifhio. Ni tshi kaye. A thi khaye mara ndi khou uri zwi amba uri vhone zwi amba uri itshi tshitanda tshe vha fara vho shumisela nṋe tshone. Vha tshi vhuṅalela mini? Vhulwadze ndi lonoyu vho Mbila. Ya, ndi yone vho fhola ṋamusi. Ah, khevha. Ndi yone vho fhola ṋamusi. Ndi ngazwo ro tou ḓa roṱhe ṋamusi. Vha fhola. Vha fhola mukegulu. Mukegulu vha vhaiswa ngani? Thumbuni nangene. Ho a u ḓivhele kale. Tshimbila. A vha koni u tshimbila. Ri khou ḓi thoma uri ri vha sumbedze uri zwa vhukuma ndi zwifhio. Ndi ri khombo vha lwalaho. Ndi ri khombo vha dakalo. Ndi ri khombo vha lwalaho yowe. Khotsani ndi vho Bundu kana ndi ya vhaḽa vho sambi Tshivenḓa? Ndi vhone vho Bundu. Ndi ḓo swika ndi tshi vha vhudza gugu uri iṅwe ni khou ḓo ṱuwa na nṋe ndi khou ḓo swika ndi tshi vha vhudza. Yini? Ni nga minyiki ni? Mane, yini? Mane, a ni swi lavi. Yini? A ni swi lavi. Mane,